A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Today, mi a go read from di book weh name Acts, chapter 2, from verse 22 to verse 36. Unu Israel people, hear weh mi a seh. God use di miracle, sign, and powerful sitten dem weh him did mek Jesus do mongst unu, fi show unu clear clear seh him did a work wid Jesus, di man from Nazareth. According to him plan, God gi over da man deh to unu, cause a so him did set it up, and him did done know seh a so tings did a go go. And unu mek di people weh a nuh Jew kill him pon di cross. But God mek him come back alive and free him from death power, cause death couldn't keep him down fi ever. Dis a wah David did seh bout him. Him seh, "Mi see di Lord, him ever in front a mi. Him always deh wid mi, right side a mi. Nothing cyaan shake mi. Sake a dat, and cause mi heart happy, mi gi yuh praise wid mi owna mouth, and mi sure seh everything a go alright. Even though mi a one man, just like everybody else, but mi a look fi get all weh God promise fi gi mi. Cause yuh nah go forget mi and lef mi soul mongst di dead. And yuh nah go lef yuh servant weh always do weh yuh seh fi rotten inna di grave. Yuh show mi weh mi fi do so dat mi can really live. And cause yuh deh yah wid mi, yuh wi mek mi heart well happy." Bredda and sista, mi nuh haffi fraid fi talk to unu bout wi faada David. Wi know seh him dead and dem bury him, and him tomb still deh yah up to today. Him a did one prophet, and him did know seh God did promise him seh him a go mek one a him pickney dem siddung pon him throne. True God did show David weh him a go do before it happen, David talk bout how God woulda mek Christ Jesus come back alive after him dead. Him seh God wouldn't lef him inna di grave or mek him body rotten. God did mek da same Jesus deh come back alive, and di whole a wi did see wid wi owna yai. So God big up Jesus and put him fi siddung a him right hand. And Faada God gi him bwoy pickney di Holy Spirit, just like him did promise. So all weh unu a see and a hear yah now, a Jesus mek dem a happen. David never get tek up inna heaven, but him seh, "Di Lord tell fi mi Lord seh, siddung a mi right hand till mi mek yuh enemy dem come turn one stool fi yuh put yuh foot pon." So, mi waan all a unu Israel people fi know and understand dis. God mek da same Jesus yah Lord and Christ. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.